Igun naro oro nugui mankha mo thalik toktui piyaz som hingga iko yang pukula tongo ang tabo hingga iko jaga hangga hingke toktui khugui bukuri khai ko hingke subscribe khai di te bell icon e click khai toni di jefro ang video upload khaya afro notification mana bagui ga ang tabo sanai. Hey guys, jotana lamsago haina hai ani YouTube channel lo hingke naro thumbnail tag title nung na Simon khana ang nong ng biskango tam sai phunuknai hingke ang nong biskango tin sai phunuknai toktui bai thalik sai phunuknai hingke naro o video no pulenchim pa thajronai tungdi hingke tini no ang koite sai man rong na sai phunuknai hingke o video no pulenchim pa thajra nai tungdi hingke tabo samadigi o thanglai sinai hingke ang tabo nong no toktui sai phunuknai toktui gai ko jaga som tongo ang som mon haka hingga tabo mono buloi mix khaioi ang sanai nai tungdi 터구 바닐리마 사마가 양산이겠다 터구 gang tôi sẽ sai tay khác mau bà cháu bút tư nhới 장만 있으면 갖고 자고 삶이 갖고 자고 뭐 되게 팽거가 ang tư ni chắc hả còn không bà chắc tư khăn nắc lại không Gai nó nông mang khana ang te kan chama tong ko rồi buhok rak sa chang ba ga sai mang lak te
ang thasi sai pai kha tabuk te thasi sanai okay ang thalit tin ta sa khate kan chalia chai malia ke tok tu sa khwlai ko te kai sha mane mo tok thak sa mo sai malia ke nok nong mang khanang tok ti ko te sa kha ke o video na bai nan za kha comment khai sadi te next tamo samung ani muchung comment khai sadi ang nong sai phunuk nai ke tinin video ang sejaro nong sinai te like comment share subscribe khanya ta pompi okay asung nong sinai joto no bye next video malai sinai nyarok bye